Tso li no mas twb khov, faab li no ces. Nyob zoo na, ntawm no peb cov kwv tij Hmoob Lis na yom, tuaj kho peb pog lub qua vaj qua tsev na. Hnub nqig ib na lub hli na, nqig ib lub ib hlis ntuj 2024 na. Hnub no yog vas thib 28 lub 12 hlis 2023 na. Ces peb yuav tuaj muab dim npau kob me ntsis hauv ko taw no rau mam li kob pob zeb saud na. Tsis yog kho koj lub, kho koj ib lub. Kho pog Nchais Pov lub qua tsev ntag na. Siab dua li neb hais kag. Siab dua. Sib pab kawg na. Lub npe no na. Ob tug zaum sab pem no ces yog nws ob tug ntxhais kiag na, ob tug no na. Tus nram no yog nws tus nyab hlob kiag na. No los yeej yog nws ob tug nyab tag nrho thiab na. Peb muab nyiaj muab kub ntau li no rau peb pog ne. Ua txaus zais kaum, thaum kuv muab lub kaum rov qab ces nom yig zais ces npawg Nkauj Lauj ua xwb. Dab Ntsuab Kooj Yuav tus niam yau niaj hnub no ntawd ces ua mej koob kuv mus Nkauj Lauj nyob nram tom. Nws ob tug tub yog ob tug nyob no na, ntawm tus me a khawm khawm no na, tus tig nrab qaum tuaj thiab tus piav piav no ne, tus tham tham no. Cia li tsis txaus puas yog? Muab cov loj es dawj ces tso kiag lawm tod, kom tom no, nim no